Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen Langkarjon ahavar arat aphan hum 100 areng kipi patangpi pamemedet. Charchim Ingleng arong asor phusar angthun ateng pen kikhi kapangchengthu, Lindok Habe ahirjume kachongponthu. Langlongdang Kramsa LP School thanbang pen lamklar kachipipon. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Thari Sarnongklar Hanse, non birta angton pen arjik tha. Langkaijan ahavar arat atum aphan hum 100 areng kipiponji aphan Langkaijan Festival ahut lamchak pitekanglo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang. Bonta laso alamchak ateng pen ko-an ma kepleng lapen keplengple aputhak nangvanpilo Karbi solangdo arat do-an aphan. Hum 100 areng angbong pen Lang-etso Longki Teron arong aphan hum 5 areng pilo. Hum 5 areng ta petangtedet, hum 5 areng ta kapetangji ke aphi alamlo. Alang anta longle alang pusi Lang-etso SGB pen nangpachinidun. Areng nangpi abangke CEM si nangpilo, hum 100 nangpilo. CEM si nangpilo. CEM abangke hum 100 abangke 5 kilo up to Langkaijan road angbong abangke sodak abangke erong si hum thom, hum phli, hum pho kelongji a-right dolo. Anke lon chodai 24 kilo ta ponlo, 5 kilo ta do-o jo. Te non nanglitum arong hum ko-anlo? Nelitum arong abangke hum pho si neli a-scheme abangke daksi ketoklo. Hum pho angbong pen. Hum pho angbong pen ihum ta tangte. Ihum ta tangte. Ihum ta tangte. Lang junlonglo ma ne? Lang ta junlongle. Athe nelitum ke habit ajo pinak. Chedam ta thekthedetlo. Nangtum vanglo melo kur vangthu. Nangli, nang ladak kopi arong ik ne ho? Neli ke Langso Longki Teron, neli sorkari gaonbura. Sorkari gaonbura. Sorkari gaonbura. Nangtum nang lang si junlo, dak lang ave pote. Nelitum ke Langso aroi si jun. Aroi lang lo. Aroi lang. Aroi lang si jun. Ko-an helo lang? 200 meter bak. 100 meter bak si dolo. 100 meter bak. Ante non la ketangtedet ke nangtum kopilo puji ke? Nelitum ketangtedet mane non ke nangpatangnoi pu jalo. Nangpatangvek nangpo sar tu. Dak Teron arong along hum ko-an do? Teron arong le hum pho si nelitum abangke scheme kedeng dolo. Hum 100 ke non ke ihum ta longle. Lason thakthaksi Longki Timung arong aphan ta ihum areng pilo. Bonta areng kaselam pamemedet ajok longle chi-orlaplo pusi rong asar Longki Timung pen nangpachinidun. Neli rong ta tangte. Hadak neli rong ta ihum vet ta tangte jalai li alang. Kopi arong iklo nangtum rong? Longki Timung. Longki Timung arong. Longki Timung arong lo. Ihum vet nangpi ta nangpatangtedetlo, nangputa lang juno-detlo. Jalai le dama tuk cho ring al paklo le he. Ring paklo lo, jalai le ma pu non barikha cho anghun arve chi-orthu thiplo lang ta. Le ring chi-orthu thiplo. Nangputa jalai le je alang edu ta. Komantu lo klem ik ke? Chu December malom lo bola, isi alo ladak itu panu. Atas. Lata Waisong Rongkhelan arong aphan kipi areng lo. Laso arong aphan hum phli areng pilo. Hum phli areng angbong pen ihum areng avaikang jokpilo bonta patangpi pamemelang. Laso areng barla apor ahut lang junlong bonta ningkreng ningthi apor ahut lang junmove thephak titi. Lapen hum thom areng abangke tuk tekang hoi amat ingtonkok pusi Kamson Terang pen nangpachinidun. Arong abangke arong nangkemilang sitame nommat council pen nangpi abangke la non nangtum theklonglo. Labangso areng nangpilo sitame lapu adha ta masi alangtum nangpudunlo. Netum mo chevangthuji. Next chevangthupo netum patangji pu sitame non ningkan thom nang patangte. Alangtum chinine koson patang patangte neke. Ningkreng ningthi koson. Ningkreng abangke alang thephak tilo. Barkha ahut abangke junlonglo, ta ningkreng ta nangthephak tilo. Labanglo. Lapen ako along kaprek dolang. Along kaprek dolang, along kaprek do dolang nangpilang, sitame hapun nata dolang, longni dolang, sita bang tuhoi ma damji do ke. Ko non hala pura ta elong nangpithulo, ta hala ta non ta patangtelang. Chetangplu pulo ma laso alang? Asutang alang, alang. Alang ke lake chetangplu mane? Rat rong si chetangplu pulo ma ijun? Rong si chetangplu mane la non barkha se ke chetangplu lo, sitame mo ningkreng lo bida bida lo ke. Kachosok ta mane ke dak pen ke kom se kom ta 1 kilometer ni an damne la. La an lang jun keduk lo. Ningkreng konat ra jun, konat lang jun? Ningkreng ke ha bang rong hichusok lo. La lo keduk lo ji, la chupai besi ako non aphi nangpithu, sitame la ta bang klem kanghoi lo bang damji lo, patangtedetlo kente. Kadokave pen hum ko-an dolo? Kadokave pen ke la non la barkha se kejun alang aphan, pen ke kadokave ke hum phli lo, tame non ihum abangke barkha se kejun lo, ningkreng ta avelo. Ke la hum thom abangke lake bang nangpatangpidetlo kente. Hala ke alang ta longlelang. Alang ta longlelang. Patangtedet. Patangtedet khang no amonit atum theklongle pino vangvedetlo kente. Komat. Seta pen ke upai nai lang jun muvelo netum kun bang arong lo pulo ma pusi atum mi hatang atum nangpamu ta theklonglo. Atum nangpamu theklonglo. Anke atum misi atum methang si kachutuk si lasi kejunlo. Tame alang ta long-o ila. Ate netum methang dolo mati jo. Ko-an si bang si so council bang si nangrap re, pa nangrap tame nangpatang pipe pute netum ta chutuk nangkoklo. Tame si paduklo rong. Dak rong ke kopi amen lo? Dak Waisong Rongkhelan po. Waisong Rongkhelan. Nangli men ne? Neli men ke Kamson Terang. Kamson Terang. Lason thakthaksi, Prampri Langso Sarthe Bey arong atum aphan ta hum thom aring pilo bonta, aring kaselam pi pamemedet ajok barla pulote lang junno lapen non anta patang pamemelang pusi haladak arat atum pen nangpachinidun. Tum Langkajan Prampri Langso Sarthe Bey arong nangtum kevang pen netum aphan a-condition tame nanglitum nangtheklonglo. Lapen CEM sir nangkachecha kate netum aphan aring elongle pupe hum thom longlo. Ta hum thom long sitame unsuccess. Mane ladak inghum ta likdet, hala camp adung along ta likdet, pen neli hem along ta lang chedorde, alanglitum putuk pa-oi pa-oi amat pusi bikoklo. Lasi neli kepuji abangke alangli nangkachecha ateng pu hum pharo isi Langkajan area pen kepiji pu alam, alang vel ta Dharwar lang ta junong le nelitum pu han alang si kejun nang asonsi mandetlo. Lasi netum ke nangpatangji mane, nangpatangji mane, mane netum council ta che-complain dam thekthedetlo. Pen nelitum ke ahokpet pen non rong along tame, non BJP sorkar, alangli CEM sir, ko-an lone nangkachechak ason anta nelitum aphan nangpalele. Jo toilet ta longde, hemso ta longde nelitum. Mate ringvel tame nangpi ta Dharwar asonsi nangmandetlo. Te lapen ketangtang. Ketangtang abang lang chedor-ik ma nanglitum? Dor-ik-e. Chedor-ik-e di. Lang dor-ik-e. Dak ta ko-an lo, lang dor-ik-e. 2 foot epine ako aklong methang chihut. Nanglitum aphan nangpachini-ik thu ma laso ketang kalilang pen ako petang thuji pu nanglitum aphan? Nangchini-ik-e. Nangpachini-ik-e di. Lavanglo. Bang mistri atum la-an vel de netum ke tuktelo bang order sir atum order nangpipe pu amat bang mistri atum chekaruklo. Lapen alanglitum ta vangve. Pen netum ta dam thekthedetlo. Nangli men ke? Neli men ke Sing Bey. Gaonbura lo. Sing Bey. GB. Pi arong asi gaonbura ne? Prampri Langso. Asopo juto le he, neli Sarthe Bey asopo lo neli. Oh. Ri ahut ke nelitum ke lang kejun ke kosto-ikdetlo. Nelitum ning kachethe abang ke lang tebok helo hubida lo pu ajat si nelitum ke ining kachethelo anta non ke la becheng biri ahut ke nelitum ke kosto-ikdet tilo. Nanglitum patangtedetlo. Patangtedet. Nangcheklem thulang pu ma cheklem thuthelo pulo? Kipu ke nangcheklem lang pu anta non pu anta nangpatangtedet ke jo. Laso lang non nanglitum kejun pini kasiksak pini hai ave ma? Siksa ave mana alang. Lang thep dong ma ningkreng huson? Dak ke nelitum kesok adim ke lang thep-e, ningkreng barekha ta lang kethep-e ta di la barekha hu abang si juno dak tilo. Pi apot iklo? Akacho ta jun nangkok tilo. Likdet tilo. Likdet tilo. Likdet titi. Bahai katura si do kong nelitum. Tila flat hai ke selamle lang dilo. Flat anta selamle, selam lahai ta selam pu nangpatang pulang ke lahai ta vang kedetlo. Kopi arong iklo dak ke? Bey arong. Bey arong. Kopune arong men ke? Prampri Langso. Prampri Langso. KTSSA lapen pherangke atum pen kahumri dam ahut kethek damlong ateng pulote BJP slogan mate kehang kataram, Na khaunga, na khane dunga pu alamthe kacheton ave. Na khaunga, na khane dunga pu alam ke kacheton ave. BJP sorkar ke zero tolerance mate corruption ave pu kaningje ke ko-an ma kedo lapen kave ke ladak pensi theklong daklo pusi KATSSA asong atum pen jongpon. Nijang Karbi Anglong Charchim Ingleng arong asar pen phusar angthum ateng pen kikhi kapangcheng ponthu lapen Lindok Habe hirjume kachohang ponthu. Karbi akhei atum ta khei kangthim binong, labangso akhei jutang jubat choklim, rat kachari chalom arong choklim binong. Rong rup chokkim lote labangso arong rup chari chalom aphan rong asar achom che-epo lapen rong asar along kacherap kachetodunji aphan riso basa, sar basa, pherangke, hemai lapen bortimen doji. Riso ejang atum along ta klengdun klengsarpo doji. Lapusonsi angthun angthun ave ove ta sar angthun atumsi khipon longji. Rong asar jongsi kesar kekrilo pulote angthun ke akorte kalite asoposi rong asar arpu dengdun thuji. Lapusonsi Charchim Ingleng arong asar Sai Ingleng sitame arta pen kesar kekri nangdokok ajok asopo Mohon Ingleng aphansi arpu chehodaidet pen aphi Mohon Ingleng sitame laso arpu kekhiji aphan dengsi rat angno chepaklanglo. Labangso amei along Kiling Longri Lindokpo Sarsing Timung lapen Kong Habe Chandra Hun Bey atum chetongdun. Nelimen Mohon Engleng, Charchim Engleng arong asar iklo. Pini neli ladak Charchim Engleng arong asar ahisap pen man pen kedeng pon kelong ma labang ke phusar phisar angthun pini pen an Charchim arong along ubi hini thom si chari chalom pon bomlo, lasi laso chari chalom along angthun pensi neli sitame pini Charchim Engleng arong asar aman apeng pen Kiling Longri Kong Habe athengno lapen Arnam pharo arni pharo athengno si neli pini pen dak neli rong arat ansose keme kangjangji aphan kachari chalom ponji aphan neli pini pen rat athengno lapen Kong Habe athengno neli chepeklang pon iklo. Lasi neli ta un-an abang ke la neli rong neli rup kechan keme kechokji aphan ansose rong rup angkang lapen longri longpat angkang kerok keran kemesenji aphansi pini Arnam angno sitame la nangchetongdun an abangphu bangphi atum aphan sitame Arnam angno ahirjume nanghangpipo pusi neli chethe ponlo lapen un-an neli ta keme kechokji aphan abang ke neli methang arong rup along keme kechokji aphan un-an ke bor-i ponpo, chokhi chokam amu pen chenglok, bidai kha amu pen chenglok lapen kerok keran amu pen chenglok an abang ke un-an neli ta keklem kedam keme ponsenji aphan neli ta bor-i ponpo si la-an chotlo. Ilitum Karbi Honghari akhei pini pen chot kali, ha pirthe plang pensi itum rong asar rup asar ta kebi do, lake itum ajutang pensi laso pini arni ta alanglitum kikhi angkung ke ave ke dolo sita non kikhi thuji pu pini ke cheng hin kechingchai pu abang ke alanglitum kikhi dun kedamdun pine chun chehoi titi laso dokok apotsi longri sarpo athengno amen parnu pen sipong rumar kapeklarji soni kangthiji aphansi Arnam longri sarpo aphan hangpipo lasi laso aron abang ke ilitum pini le pinchong kali aphrang pen ta do la sar pathecheng pulo tangte lake rokom kecho pusi pupo lapen pine khi dun thekthe damdun thekthe dokok pulo tangte bang kangbura arong kaprek along kangton dokok pulo tangte ako aphi kachethe thu abang ke lake lumphlak lumbong kachingthi pulo lapen pini ason abang ke khi dun bomlo tikuk temang ke ave sita angthun ave pen ako kikhi thuji keklar thu muchot kangjang muchot laso aphan mate ajakong horang Arnam angno kachohangji aphan kapichun pon amei lo pini ke lasi lake cheng hin kangchai pulo laso amei ta ilitum Arnam pharo pen ta ahai mate ajakong pidun melo ahirjume pidun melo lapen Arnam aphan ta neli hormei bongkrok pen Arnam ahai hangpipo lahelo itum ajutang lo. Laso longri ke amen? Kiling alongri. Bhoitri Bhoikleng alongri. Pini komat chetong le labangso amei along? Pini kachetong ke ilitum Kiling artu alindokpo Timung asangho amen parnu nangkoklo, Sing Timung dolo, aphrang ke alangli master, lapen master pen det alangli hako rong asar kam klem thulang, lapen non ke hako arpu ke bathulo, lasi ha Kiling artu ene alindokpo hailo, lapen laso along dak chomkre hini chetonglo, lapen hako dak Basapo, Mutiar, Burutimen, Hemai, Hansari anta lapen rong asar rup asar anta dak kachetong dopik amen par pupet thekthe sitame pu apor avedetlo sita chetong dopiklo, pini amei ta kelang ta langmesenlo. Chinthong Educational Block keparlo Somer havar along kedo Langlong Dangkramsa Assamese LP School aputhak kedamtang Phaikuni niphai 13 arni KAT News along birta nangpaklang pondet aphi pini puthot thanbang Dhansing Enghi pen ajok lamklar kachipi padopon abirta Hundor Kro pen nangpale. Bangso a school 2021 aningkan ke lockdown aphrang class dochot pen non puta padodepin lang pusi rong arat atum pen akoi kipi padopon. Lasi bangso aputhak mate birta along keklang atengsi pini alangli kethan a school along amat pherangke atum aphan phasi alangli ning aklong alam chepaklangpon. Thanbang Dhansing Enghi pen alamthe lapuson helo. Bitung aphan neli suri suri kardom pajirlo. Si nelimen Sri Dhansing Enghi. Ili Langdang LP School headmaster lo. Lasi alamthe abang jongjung kesung ta dolo tahai. Lasi neli actually media along neli chetheklonglo. Lasi 12 arni abangke ahok nelitum summer revision camp do, la summer revision campaign pu ajoine amat itum supervisor Hamren nanghang amatsi lamso sorni abang vangvedetlo. Lapen ahok lo tema kedamtang chitu la arnisi keklang a-news enrollment aputhak ta neli ningje kangtung isi do. Totally ke nelitum ke dak ke uniform midday meal enrollment ke nelitum bang 16 vet. Lasi kedo sitame neli la kosrin lo KG1 abangke neli bang phli borhai det amatsi bang 20. Pen jitu education department jitu a-through act abangke 19 ke damjaijai nangpo October. Amatsi class abangke November 1 pen do nangji pu. Mane neli ta angbong vanglo nini. Amat aphi abangke ahok ahak abangke neli ta la clear dak. Neli methang ta sap respond che nangkokpo, la abangke neli vangvedetlo. Lasi totally abangke report jitu neli kachetheklong ateng abang la enrollment lapen total houses neli survey do la 0 to 14 years an, lake totally amatsi bang 60 ave. Arong amatsi dak ke 15 ta ghor ave. Pen SMC parlo Langlongdang area, Hemari Terang arong. Dak don 80 do, kedo-ave don 22. Bonsitame laso la Terang arong jitu Langparpan area abangke dak neli ningkan phli, ningkan pho opening student dak vangve pini anta. Lalo. Si neli ahin pen abangke lalo isi lapen dak do chethan dam pulote neli ta 100% kalidet tahai. Mane inutvet alamthe abangke neli school ke dak BLO abang neli Langparpan 86 PS alongsi neli kam klem nangkok. Amat ningke ahut abang mistake dokok titi. Lalo. Lasi neli through president aphanta non chehang vangvelang. Seta alangli abang ta clear nangpidun nangji pusi neli tumen pu. Athe alam tu, alam abang totally neliphan abang ta nangli chinilorlo, dak class kedo kedode alamthe abangke Covid pen ta dokoklo ningkan ni 2021. Laso abang ta ala asap sup kemene laso abang sung. Non malomso apor aphan birta mong tonpon sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে Kancch juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kancch Juice. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non penke matha nangnelo. Alon Medicare Store. Kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medicare Store along nanglitum ta humri iknon. Ansose kachiniji aphan la aber kipi a-number along humri ik tame. Dihina mo phit puthot birta along vangthulo. Dhansiri Transport Complex along pini Dhansiri Town Committee mate Dhansiri Municipal Board pen oath taking ceremony kepadopon. Dhansiri ta isi arongso pilo pu kapangdak aphi Dhansiri Bazar Transport Complex along Dhansiri Town kapalangji aphan mate rongsopi angkang kachingthur asai an kapaklemponji aphan nominated chairman Raju Diphusa, nominated vice chairman Pinkila Jarambusa, nominated ward commissioner Narayan Chetri lapen Kiron Das atum aphan seme padengpon. Laso ajamek along alhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Mangal Sing Timung chetongdun. Lapen alhi aman pen Dhansiri local MAC mate EM Prodip Diphusa lapen Executive Officer Diponjit Barua atum chetongdun. Dhansiri rongsopi along kedo Everest English School along Phaikuni niphai 14 arni Children Day mesen pen katalondun abirta nangle. Dhansiri rongsopi angkang school do-an angbong pen Dhansiri Everest English School along ansi Children Day katalondun. Government school pen danglok akaprek school atum laso arni talondun vangve pusi Dhansiri pen inut cheroktok abangphu pen pachini. Dhansiri angkang akaprek a-school atum le talondunde pusita Dhansiri Everest English School along alila along pen Children Day talondun. Laso a-school a-headmaster Nandalal Hasnu pen jaimek mesen lapen ardi dojot pen katalon ponthek apot Dhansiri rongsopi arat atum kachoro pajir. Pini abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.